ATHA su Tweens Camp ta bin eigenlijk di palabra, e tweens ta bin di palabra in between. Nan eigenlijk no ta mucho mas y nan no ta hoben hoben tampoco. Nan ta net meimei nan asina, edad rond ocho pa diestres aña. Pues e ora nan nan ta wordo referi na dje como tweens. Anto e ora nan ATHA ta enfoca riba e, ya, e grupo aki. Hopi biaha e ta moeilijk pasobra E actividadnan ta mucho kinderachtig y otro ta mucho extreme pa nan. Y e ora nan nos a duna e oportunidad tambe na hobennan mas grandi di ATHA, entre otro di Poder di Hubentud, pa nan por traha riba nan skills di liderazgo como hoben. E camp ta bayendo bon, nos tin 66 participante, 66 tweens e aña aki. Y esaki ta prome dia unda cu e tweensnan a cuminsa kinan cerca nos na Plaza Betico, unda cu nos ta termina mas anochi ariba Jolly Pirates. Nos tin mainta nos tin scavenger hunt, unda cu nan haya oportunidad di bay den bario, approach hendenan, sali di nan comfort zone pa haya cierto material y tambe despues a sigui cu superheroesnan unda cu Coast Guard, Brandweer y acurado polis tambe lo tin water balloon fight cu nan. Esaki ta relashoná ku e parti di e heroesnan. Diferente di nan ta bai kuminsá na voortgezet onderwijs òf ta den preparashon pa rond af e basisschool, unda ku ya kaba ta importante pa nan kuminsá haya informashon e prikkels di diferente tipo di trabou ku nan lo por ta interesá den e futuro. Sí, e muchanan semper nan ta entusiast ora ku tin mas akshon, ora ku tin mas interakshon tambe ku nan, ku nan por wak e kosnan mas live posibel. Pues esaki sigur ta algu ku ta prikkel nan interes i ta hasi tambe ku nan mester buska mas informashon. To Aruba Challenge di e ganador di Poder di Hubentud 2023 lo wòrdu ehekutá. Pues esaki lo ta via bus trip rond di Aruba den tur districto lo tin e challenge, lo tin e pustamento di piki sushi. Pues unda cu tin sushi nos ta bay para y ey nos ta bay core pusta anto na piki sushinan. Tres or lo termina na Arashi unda cu lo wak ken ta e ganador di e Aruba Challenge. Djaranson nos lo ta na Parke Rawa unda cu nos lo haci weganan popular, weganan di antes cu ya caba anos eigenlijk ta considera weganan di Aruba. Nos ta categoris'é bou di parti di nos cultura in terms of weganan y tambe tin karaoke. Djaweps nos lo ta na Mangel Halto unda cu e muchanan lo haci diferente pustamento y tambe lo tin experiencia riba kayak y djabièrnè nan lo siña pisca y traha kampvuur na ref.